De tous les poèmes que j'ai pu entendre et lire, ce sont ceux qui mettent en scène des fantômes que j'aime le plus, et je ne m'attendais pas à en lire un aussi troublant. Le poème se déroule comme suit. Je vais vous le lire mot pour mot. Il erre et cherche sans jamais trouver. Il erre comme une ombre dans la pénombre de la lune pâle sous le reflet d'étoiles d'argent. La trouver est son rêve, son objectif, mais jamais il ne l'atteindra. Et tout comme le repos, on lui refuse le répit, les plaisirs de l'autre monde. Du coup, il erre sans jamais s'arrêter. Vous le croiserez parfois sur des routes sinueuses, la brume pour seule compagne. Tout vêtu de noir, un long manteau de cuir prune, et des mitaines de cuir marron, et des bottes d'un cuir rouge. Son visage, livide, et ses cheveux de jais. Une peau couleur cendre, et une amertume dans la gorge. Il erre et cherche sans jamais trouver celle qu'il aime, de leur amour interdit et impossible. Elle, princesse, lui, voyageur et guerrier. Ils s'aiment en silence et se sont perdus de vue. Il n'a eu de cesse de la retrouver depuis. Une froide douleur dans le ventre et un goût nauséeux, puis un deuxième dans l'épaule droite. Sous les pleurs et les cris d'une âme royale éprise de lui, tandis que le vertige le prenait. Sa lame, il dégaina, et pour sauver sa princesse, sa reine, sa déesse, il pourfend ces êtres ignobles venus les séparer. Êtres perfides, vaniteux, jaloux. Ils tombent comme des mouches, mais après les mouches, les dards volent. Il s'interpose entre sa dulcinée et les carreaux qui le percent lui à sa place, sans cesser de se battre, preux chevalier servant d'une princesse tétanisée. Puis, la serre de fer, griffe immonde, lui transperce le cœur par derrière, et elle tombe blanche comme neige sous des écrins perlés de rubis. Lui, ses yeux ruissellent d'eau salée, mais il se bat toujours et finit achevé, épuisé de s'être tant battu. Sinistre corbeau que celle qui tenant ses griffes de fer le maudissant. Et il erre, il la cherche, depuis sans espoir qu'un jour il parvienne à la retrouver. Si jamais tu le croises, ne le crains pas, ce Styrgol qui hante le monde. Il erre sur les routes, la brume pour seule compagne. Il erre et cherche sans jamais trouver. Il erre comme une ombre dans la pénombre. Ce vagabond qui recherche sur des routes longues escarpées, celle qu'il embrasserait s'il le pouvait, rien qu'une fois, une dernière fois. Elle attend toujours le retour de son amant qui tarde et tarde encore et toujours. Et sous une pluie d'étoiles, elle l'appelle en silence. C'est elle qui lui aurait tout offert de son vivant, espère en son cœur qu'il la rejoigne enfin dans l'autre monde. Lui, chercher et se perdre reste son lot quotidien, ses chaînes éternelles, avec comme seul motif, seule motivation, l'être aimé. Le repos, il n'aura que si une âme charitable lui offre. Pourtant, personne n'aime les fantômes, encore moins ceux qui, comme les Styrgols, ont un corps de vivant. Celui qui saura écouter les lamentations silencieuses de celui qui, sans jamais renoncer, se bat en silence, cette personne ne saura peut-être jamais qu'à un fantôme elle parlait. Et il reprendra sa route, en silence, le cœur lourd, un sentiment d'injustice et d'amertume dans la gorge, ne pouvant se libérer lui-même, oiseau de nuit en cage. Attendre, encore et toujours, sera son lot, car ce corbeau qui lui ôta la vie, elle, est parti dans l'autre monde. Pour libérer ce vagabond éternel, lui parler et le comprendre sera nécessaire, mais insuffisant, car, pour lui rendre la paix, le repos, son cœur vous devrez réparer, et sa mort lui ôter comme son vivant. Alors, sous une brume scintillante de mille feux, son corps se dissipera, tel le sable emporté au gré du vent, et d'un sourire, une larme de soulagement et de joie, ce fantôme s'en ira enfin, libre et soulagé de trouver ce repos. Il erre et n'attend que ça, mais jamais ne pourra le demander. Il erre et espère pouvoir enfin lui dire, même qu'une seule et dernière fois, ô combien elle compte pour lui. Ses cheveux couleur miel volant au vent, et ses yeux saphir, qui firent succomber son cœur bien avant les lames et les flèches.